Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil liqah. Amma ba'd. Alhamdulillah malami pepenalamatan usiku Allah subhanahu wa ta'ala sagiang ka iya kia beginian raktano pemasauras saka paguras tanu sangka iya live tanu. Pemangni aku rakano sa maap ka tamaniman to na detanun maasikaso agi ang kutua makapantag ko program tanu apakay sa agus mbag aya permio niya na magato salud na maluto pekore sama na yan batanubu sama na inilangitang kaya oras o pa man batanurumbu ay ini tagal agi ang kaya kapapaguras tanu sa apya ka na baso program tanu na at least na makapag-live tanu makapaguras tanu kandi kalpasyatan to agi ang kuto live tanu agi madagla po pa kay soon api ang kuto apda kan na miya kaysa inuto kaya lapasis sa mga live sa mga program tanu. Alhamdulillah kata abigan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa oras. So iman to ay maganda no sa bandingan makampataw saya nagyang kay abubaya. Sububaya na miya kadagadagal ima na. Correct? Miya kadagadagal ima na. Ugaid na aya kiyap ma na iron sang kaiya kitab na al-mailu ila syai isar. Giyang ko to upamana ka giyang ko to kasusuramig ka ko syai. Kasusuramig ka sa giyang ko to syai. Kasusuramigun oposo ka. Okay. Di kailay agyang kai abubaya. Matagkap kagdam agyang kai abubaya. Okay? So pitiklas yan agyang kai abubaya. Adna bubaya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, adna bubaya tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adna bubaya tanong ko mga sahaba, adna bubaya tanong ko mga lokstano, adna bubaya tanong ko mga karumatano, adna bubaya tanong ko mga watatano, adna bubaya tanong ko mga lulutano, mga tunganay tano, adna bubaya tanong ko mga tawab kabubayan tano. Correct? Okay. So, gyan ka iya bubaya na isay niya inirsa ko manusia. Sa ikaw kiadnon wallah subhanahu wa ta'ala. Isay niya inirsa ko manusia sa ikaw kiadnon wallah subhanahu wa ta'ala. Inunta na apya so binatang na adna bubay iyan, gagaw niyan, ranon niyan sa ikaw, diyan abinatang. Ngayon ka agyan ko to agupan mimbawat amanok. Nagir agupan mimbawat amanok na uba niya sirang bu saya pipi-pipi na tanto niyan sira nakuan. Subhanallah, yung utambel papakyan igigiraw ni ilalang kulubi ang kirang pipi. Bubay ang kirano to. Natekor na kaswata iyan na miya kayo ito. Napakarang itanag yung utamanok. Bubay ang kirano to. Yung kuta bubaya na padsang kuto ang mga ungan yan ng kuto din ka di ka pakapmaratabat igir akya sakitan sub kabubayan ka. Okay. Nalangon tanusan makagdam. Ugaid na kailangan ang mapakatiulin tano sububaya tano. Kaad na bubaya aribat, naguadan abubaya akoreka. Naguan taonon ipagampaganay kailangan akabubayan tano. Kailangan amatagusay sa puso tano akabubayan tano. An taonon, paganay ron, nagyang kuto aso Allah subhanahu wa ta'ala, agi sabab sa skanyan imiyadan raka, skanyan imiyadan kumbala aloks ka, ap kabubayan ka, skanyan imiyadan ko karumang ka, ap kabubayan ka, skanyan imiyadan ko mga wata ka, ap kabubayan ka, skanyan imiyadan ko lang, ap kabubayan ka. Nagyuto imiya patot rakatano. Skanyan akad nan tanu amya nga din, makalimu na masaling gagaw, adi maririski. Na skanyan ipagampaganay akabubayaan tano. Sa maylay, kung mga galabak tanu, agyang ko tabubaya tano, nabasi mo sa katero. Pamakisang us ka no, kabubayan ni Allah. Giro ka, oy, kabubayan ng Allah. Datawa pa girawa diyan kabubayan sa Allah. Ugaid, na di ka di manambayang. So tao, akanabad isambayang ap kagiraw kabubayan ng Allah. Paltik kay bubaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ayat ito bubaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na maiilay niyan raka agyang kutua, inisugo yan raka. Maiilay niyan raka agyang kutua, katatali ko din ka ko isa sa parayan raka. Gitu ititwa bubaya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala.
Sububaya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kanababusi sa dila, kailangan apkilis iko galabak ka, apkilis iko katero ka, maiilay ron, kaudi may ilay ko galabak ka na, da alalawanan, uba ayang kabudi ka tero asan gawang tabubaya ka Allah subhanahu wa ta'ala, na basi ibu sa dila, na di ka sembayang, di ka pumasa, di ka pendikat, di ka, subhanallah, orian yan na ayaw galabak ka na kanderwa ka, budi na nga nisan, na kanabuto bubaya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kanaba ang katituap kabubayan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tituap kabubayaan ka, aya din ka diing galabakan na giyang kutua, kabubayaan yan, agalabak. Ada makasapak ko agamatan agama Islam. Ha? Ada makasapak ko agamatan agama Islam. Sa dakop man naging utami kasapak ko agamatan agama Islam, kaapya kay ni kagudup kaya bubayaan ka na kailangan na masupak kas kanyan, agi mapakaunang kad na giyang kutu, bubaya kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, tingnan to Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahman wudda. Subhanallah. Mata na tigina sumya maratiya na nagusuming gagalabak sa mapya. Sayaj'alu lahum ar-rahman wudda. Na pagadinan Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga pusuiran ang kutu abubaya na kebubayaan niran su pediran ama paparati ang Allah. So titu amya maratiya. Alladhina amanu wa amilus salihat, aku suming gagalabag sa mga pipya. Na pemulaan kiran wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu abubaya sangkai aposo, subhanallah. Fayuhibbunahum, na kebubayaan niran ang kutu ama paparatian. Kebubayaan niran agyang kutu apagariran ang muslim. Subhanallah. Na lagi dinan kapag kaya sakana inunggap kabubay si Sheikh Fulan kakagi piamular ka Allah subhanahu wa ta'ala agyan ko tabubaya kakagi sabab sa mapaparati ang udi ka ingalabak sa mapya malagid kan upama sa galabak agugin ko ta pagaring ka muslim ap kabubay anaka nagyuto subhanallah. Tigyan pan manuto yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Upama na padsagyan ko ta kiniripuan ng kumya maratiya nasiran ititu kebubaya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala adna bubayayan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala titu agyan ko ta bubayayan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala gyan ko ta titu amya maratiya na titu agyan ko ta bubayayan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kanaba sa ibu sa katero kanaba kagirawa kebubayan akan sa Allah ugaid na ilay nakaskanin diskanin pasambayang ano man ikaptero ang usas kanap kebubayan ka sa Allah peso kasi bayang nadakon mapad subhanallah na ano man ikaptero ang asas kanap kabubayan ka sa Allah hindi nga kubay sumasgit yan ano man ikaptero ang asas kanap kabubayan ka sa Allah hindi ka pang masasagyan ka imipo sa puasa ano man ikaptero ang asas kanap kabubayan ka sa Allah ilang wagalabak ka na lang wakanirwa ka di ka pitubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah subhanallah na palde kanan abubayas sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, anta unon ikabubayan tano. Anta unon imakabubenar. Nagukabubenaran tano niyan akabubayan tano. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekanian ipatot. Ikadua akabubayan tano. Ayakater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iyong hadithian. Walladhi nafsi biyadih. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Mata natigin ko tumatanding ko ginawa ko as kaniya sa Allah misisapas kaniya ko Allah subhanahu wa ta'ala la yu'minu ahadukum di din makaparatiya suisar kano ayam anan nina di din makatarotop sa paratiya suisar kano hatta akuna ahabba ilayhi taman sa dia ko mabaloy at tigin ape nakapkabubayan yan ati ko Rasulullah taman sa dia ko mabaloy ape nakapkabubayan yan mas kabubayan yan pan adiso loksyan agus mga watayan subhanallah. Naman ang to sa hadith Rasulullah SAW. Ino to biyaloy sa kanya ni permirwa kabubayan tano ko mga kaadun Allah subhanahu wa ta'ala nakagisabab sa kanyan irasul siyugo Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyan imyawid ko agaman tano agama Islam sa kanyan imyarasarasay sa kisampay ang kai agama tano agama Islam na miya patutagyan ko to akabuboy itanuron anto na ikakabuboy itanuron anto na ibuntala
Maiilayar ka agyang kutwa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maiilayar ka agyang kutwa kapag adating ka sang kutwa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanabang ka susupa ka sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O ukitan ka sa ukit-ukit Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naginan ititu abubaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ayah abubaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tabiatan agyang ka iya mga ahlul bid'ah. Nadiran diteroon nagyang ko to di ran di ka celebrate sa maulidun namin nababayaran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kadzabun. Kenapa to benar uba to babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ayat alawan yan ab kababaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikum mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga sahaba. Correct? O gaid ba mi celebrate sa mga sahaba ridwanullahi alaihim? Da. Kaya ka na ba gito ibabay ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ayat dito ibabay ako Rasulullah na may layar ka agyang kutwa sunan yan, may layar ka agyang kutwa pitero yan, may layar ka agyang kutwa ini sugo yan, may layar ka agyang kutwa ini sapar yan, ini tapalak ka mabu. Gina ni dito ibabay ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubatig ka celebrate tano sa maulidun nabi na ibabay tano ay ako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaba nan ibabay ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? So mga sahaba na dalaw niran ap kabubayan sa Rasulullah. Inwiran dang gulaw la agyong kutwa ka celebrate aknaberan di kaga, kanaberan di katawi. Nakagya kanabagyo tuitito abubaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyabot tano. Na. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko kabubaloy niyan ang model tano, subhanallah. Na isa sa giyang kuto mga sifat yan na giyang kuto kap kabubaya iniyang ko umatian. Kap kabubaya iniyang ko umatian. Aya dalil sa giyang kuto kap kabubaya iniyang ko umatian na miyak kada kalaki alo yung sa hadith. Sa giyang kuto kap ngiro ya Allah ummati kadnang ko so umatakan. Aya din akabay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dad na makasuldraktan sa narajan na langon tano din mitalo ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa surga iyan. Subhanallah. Bubayar ka tanunan o Rasulullah. Subhanallah. Na ano man di tanong ka kabubay ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mapakaw ng kapan sububay ka. Ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi sububay ka ko ama ka, ina ka, wat ka, pagaring ka, ginawang ka na mapakaw ng kaumpan. Mas kabubayan ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi suginawang ka, adi siyama ka, ina ka, pagaring ka, wata ka. Na kailangan nakasabutan tanwaya. Igira na sabab sa iyong uto ka ignorante yung manusya na di niyan katawan, di niyan sasabot na antun as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Ayaw ka sasabutan niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nabi, rasul, yasig wallah, piyak awi diyan ko agama Islam. Di kinabagi na bu. Kailangan ama pa mula sa iyong kay aposo ka iyong uto kakabubayain ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa lawan pansakap kabubayain ka ki karumang ka. Lawan pansakap kabubayain ka ki ina ka, ama ka, wata ka. Lawanon pan. Kailangan ama pa mo sa kay puso ka. Nang kuta bubay ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na praraj iku galabak ka, katero ka. Penggalabak ka sa mapya, penambayang ka, pemuasa ka. Tero ka sa mapya. Pero ka sa mapya. Kana baka pero sa kwan. Mga bubay ito ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang uta lagi dito aya babaluin ka ang model na sa Rasulullah. Aya mailer ka agyang uta sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya kay saad na sakat o mama miya ko mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigin ma kayfa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Anton atigin ni mapter o kasang kutwa tao mama. Ap kabubayan niya agyang kutwa mga tao ada niyan siran mi tuna, dan niyan siran mi pagintawa, dan niyan siran mi tuna. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma'a man ahab. Suatigin su manusia na aya ing pedaian sa alungan amawri na sap kebubayan yan. Sap kebubayan ka. Sap kebubayan ka na gitu ing peda ka. Sama na to, kebubayan ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na insyaallah na ayang pada ka sa alungan na maurina sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebubayan ka sa mga sahaba ridwanullahi alaihim na siran iing pada ka sa alungan amauri insyaallah subhanahu wa ta'ala. O gaid na tabita sa kanwa di man tay sama na babad na yaso mga puso yun na mas kebubayan niya nagyang ka na mga Korean movie adigyan ka mga ulama tano adigyan ka mga sahaba adi sunod nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam antun ay kabaya ka
Saging ka na din ka mentay sa mga TV, mga movie, mga series. Ito na ikabaya. Ginan, ikabubayan ka. Ad na mga kangudaan ni man to. Tabita ko mga kangudaan. Ad na mga kangudaan ni man to. Sabab sa giyong ko to. Ginyan, kakakanala. Ko simba, ko bubaya. Giyong ko ta simba, giyong ko ta bubaya. Napadana ko mga simba. Kabubayan ka sa Allah, sa Rasulullah, sa mga sahaba, ridwanullah alaihim. Giyong ko takap kabubayan ka kirana. Napadana ko simba. Padana ko simba. O gay na upo na kabubayan ka na giyong ko ta mga musyrikun. Giyang ko ta mga kufar, giyang ko ta mga riduay, giyang ko ta mga artista, ay nga kabubayan kami pamulsang kaya pusuka, taman sa kipos takasiran, tama sa di kagiran di makapag I love you. La ilaha illallah. Bata dilaburon sa mga bubay. Haramun alaykun. Haramun alaykun. Haram marakanwa mga bubayami o banyo kebubay iso mga artista. Kaapian nyo siran kaya bubay na dadanaw kita ka kehalaliran rakano. Haram, haram, haram. Di ka pa kay ubang kasiran pagkabubay adis mga ulama, adis mga sahaba, adis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mailingan na sa mga kangudan ni manto na ipagpustira na giyang kaya Korean actor. Oh, Allahu Akbar na. Ad na caption siya, ad mga caption niya na di ko nasabot na giyang mga caption niya. O pa man na pag nintaas kay may layang sa taginapanakan. O di na pang nintaas kay makurisakan. O di na lagi dia. La ilaha illallah. Di ka mainang kanang kuta ka papakasugo ka sa kadusta na. Ha? Ayap kabubayan ka naging utamian losol akong pagkafir. Baya ka naging ka na napakabubayan ka artista. Pagkabubayan ka Korea. Pagkabubayan ka aktor, actress na ayami pagpida ka sa alungan na mori. Ginanip kabubayan ka. Ayang mo, may pagpida. Subhanallah. Saan sa pagkabubayan ka? Okay, pamantay ka no? O ad na pamantay na ka? Limitado, agyang kutuwa ka pamantay ka. Kanabatig ka at taman sang kuta bubaya ka na kakwan yan. Taman sang kuta ka kakabubaya nga sang kuta ka na kakwan yan. Bata diliburo nas ka no mga bubay. La ilaha illallah. Dad nakakapakay niyan ubag ka bubay ayo. Bubay so kafir. Amama. Dad sa kita kapakapkuri sa iyo. Apiapan si Tabuto so Korean actor akwan sikat. Junpyo o di ko kata Junpyo Pio dita katawan api kano pan miya kaguri sa ki Junpyo sang kai adunia na makapagunong kanun sa alungan na mauri. Subhanallah. Baginan itaman na bubaya ilain man nagyang ko to ka ignorant yo pagtawi man to giyang ko to di ran mainang ka ang kutakap kabubairan ko mga artista, mga aktor, mga Korean, napkulog siran sang kutua kapkaduseran. Liyo pan sang kuta, uwad na kadustan sang kuta kamantay na, liyo pan sang kuta kamantay, nang kuta kya bubairan nun. Ay dup, kabubayaan ko si, may lain niya sa iyang kuta, di niyan imundayan. Ay dup, kabubayaan ko si Pio, la ilaha illallah, astagfirullah, iyang kuta kya bubayaan ko na madakadan. Madakadan, kaskad ni mitalon yan. Asakap kabubayaon. Na. Ano kailangan na mapakatiulin tano sa mga bubayatan no, mga gagawtan no. Wanap kabubayan ka. O di nga karna ginawa ka, kaadnap kabubayan ka. Kailangan na adnap kabubayan ka. Katan sa mga ustad tano, katan sa mga ulama tano. O gaid na ba nga kirang bentaro? Banga bentaro aki ustad. Tanto ako sa kabubayaan. May kabakanud ko man. May ulog sa yung fit na di. Na. Tumaros tano. Kaya sukudan na nan. Siya tano sa yung kutuwa katero Ibn al-Qayyim al-Jawziyah. Adna katero sa Ibn al-Qayyim matitun ko miya kampya-pya. Okay na before anan na daan tano daan naging aloy naging kay sa mga katero akya bubayan akan. Ilan man naging kay sa mga katero mga ulama tano. Tigin man to. Wa kullu qaumin idha tahabbu tawassalu. La ilaha illallah. Nalangon at tigin o pagtaw. Na igira at tigin akya bubayaan o isa kiran suisa tawassalu. Na disiran di makapamagikta.
disiran di makasusulan pida ay mana disiran di wa idza tawasalu na igira miya kapamagigtasiran taawanu na disiran di makapamagugupa ilang man miya kalala araradagian ka iya bubaya masyaallah wa idza taawanu amilu na igira miya magugupasiran na disiran di makang galabak sa mga pipya wa idza amilu ammaru na igira aming galabak siran na pupakabaloy siran la ilaha illallah na igira naman to igira ayam ya pamular ka ng kuta bubaya titwa bubaya si Allah subhanahu wa ta'ala si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si mga tawab kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala na madaklirarad isa man nakasisigang ka ko pedka nakaya ka na bangkas kanyan kabubayan isa kasisigang ka ko pedka na kana bangkas kanyan kabubayan isa katitipuan ka ko pedka na kana bangkas kanyan kabubayan ginan kau pa mabuka miya pamular ka sububaya sangkot tu apa garing ka pedka kapakaya margna katipuan kaun kap kebubayan kas kanyan kapakaya margna anton to kapakaya margen akatipuan kaun udi nakasigang kaun udi nakariitang kaun kakagi sabab sa giyong kutua ayam matatampar ka ng kutua bubay akaun oy naigira da bubay akakutaw na sed marani sa di ka di makang galabak sa di mapya si ko gipapantag na kaun na tigman to Ibn Qayyim al-Jawziyya al-mahabbatu hiya hayatul qulub wa ghidha'ul arwah subhanallah so tigyan sububaya nas kanya na tigyan kapapagintaw o mga puso masyaallah benar ha ilang kami lagi nguntap kebubayan ka nguntap kebubayan ka ibarat kebubayan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ay dami kalala sampol lagi nguta kebubayan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala nagusi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira ada bubaya ka ku Allah subhanahu wa ta'ala kaya mana niyan piukas ka so simbas ku kapapagintaw ka nang kutapos o ka na lagid o maatay mauuyag ka ugi na yutapos o ka na lagid o maatay korek lagid umatay wa ghidha'ul arwah ginan ipanganangkan o mga niyawatano ang kanan abubaya bubaya tano si ko Allah bubaya tano si ko Rasulullah bubaya tano si ko simba bubaya tano si ko mga lulot tano mga karuman sulang wa adna kita ta'lukyan kipapantagyan kisusumpatyan si ko simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na palayad ng panganangkan o mga niyawatano oge na upo na yapakikan ka sa niyawang kanang kanan na bubaya kaki piyo-piyo namiya sawang tano opo na yapakikan na kao naging na bubaya kaki piyo-piyo anto na ipikikan ra kay piyo-piyo tato Jun piyo na tumbun na si piyo-piyo kan ka discourage sa mga ragay ni anto na ibubaya kaki piyo-piyo o pamakagina ni pikikan ka ko niyawang kagiyan ka na nabubaya ka kay piyo-piyo sa nga na dingaw ni igamantay sa nga na mga Korean pakanggir ka aguna dir ka pakanggay aguna inunta na almar'um aman ahab so taw na ayami pagunong yan nasap kabubayan yan na ay gada kaon bapa kasurga si piyo-piyo na inungap kabubaya na di pa kasurga na inungap kabubaya kata na kaya nga mi pagunong lagi dinan ibarat yan po walaysa lil qalbi ladhatun nadadna kagdam o puso akapipi ay ginawa kasusunor wala falah wala hayatun illa biha taman sa diyon maadan mapamula agyang kutwa titwa bubaya pure pure agyang kutwa taman sa dir ka maadan agyang kutwa titwa bubaya si ko Allah si ko Rasulullah si ko niya maratyaya mga sahabat ridwanullahi alaihim tama sadir kanan maadan na lagi du di mauyag ang koto apos oka lagi du di mauyag ang koto apos oka wa idha faqadaha alqalbu kana alamuhu a'zamu min alami al'aini idha faqadat nuraha subhanallah liyan mana igira amyad agyang koto atitwa bubayasan ka iaposo igira mi ada aging utwa titwa bubaya sangka aposo ayat titwa bubaya naso bubaya ka ku Allah bubaya ka ku Rasulullah bubaya ka ku mga lukas ka bubaya ka ku karumang ka bubaya ka ku ataka ama ka ayong ku agamatan agama Islam ada mi sok pakyang ku agamatan agama Islam gina ni titwa bubaya ko agamatan agama Islam gina ni titwa kailangan ama pamula sa abubaya
Ayap man nabubaya ang mga ribat, naging nakabubaya nga kipiyo-piyo, kabubaya nga kung mga karkesta, kabubaya nga kung mga kufar, kumpag, kaway. Na mga ribat na nabubaya, o di nakabubaya nga saging utamarat agalabok, mga ribat na nabubaya, di nang kapakaya bubaya. Na igiratigin amyada ang kutwa titwa bubaya sang kutwa poso, miyada su titwa bubaya sang kutwa poso, na tantudeng ko mala ang koto araradien, tantudeng ko masakit ang koto araradien. Sa aya kasakit yan na mas masakit pansang koto kaya sa pangilaylayan. Mas masakit pa kaysa sa nabulag. O puon ka madaagyan koto tito bubaya ka, sa iku agamang ka, sa iku Allah, sa iku Rasulullah, sa iku mga sahaba, sa iku mga ulama, sa iku mga lakus. O puon ka nan mada, na lawang ka pan sakidaan sa pangilaylayan, lawang ka pan sakidaan sa pamamakinagan, lawang ka pan sakidaan sa pangbawbawan. Subhanallah, ngilay nyo to. Igir akidaan ka sa bubay ko Allah subhanahu wa ta'ala na lawang ka pan sa buta, lawang ka pan sa bangala, lawang ka pan sa dipagabaw. Agi ayan na miyadar ka na ang utak kabubayan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apad sang ka na inya din sang ka na poso ka na parang kakabubay so Allah agus Rasulullah SAW. Kanabang ka para kabubay sa piyo-piyo. Di ba? Subhanallah. Sa mga kangudan ni man na la ilaha illallah. Igira na Subhanallah. Igira na dita sirapan kisah geda ka kota udiran masabut pipi ang kota kapamagusya ko bubaya. Apad besutus si ko agama tanagom Islam aging uta kakabubaya tanong ko Allah kakabubaya tanong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira na yakap ka sa butero na labut kaon ba ko ngawata. Labut kaon of kabubaya na kan si piyo-piyo. Ba ko ngawata. Lagi dinan. Subhanallah. Subhanallah. Way kana ba kan sa kawata? Ugaid na umat ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agumimbaloy ka Muslim. Naginan isabab akato toli ka korka. Okay? Pangninta siya buta yung mga kangudan na di siya di imanday sa mana eh. Ino si piyo-piyo ina mga kalkista sana sunso mga bayo mga bakala. Oh? Mas mga arte pa na di sa mga bubay. Na, siya tanong sa giyong kuta, pitiklas yan na bubaya. Piklas yan abubaya. At na piklas yan abubaya. Pag ganirong na giyong kuta, bubaya tanos iko Allah subhanahu wa ta'ala. May pamagusay tanong to. So, bubaya tanos iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na giyong kuta, mahabbatu may yuhibbullah. Bubaya tanos iko mga tao, apkabubayan ni Rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Antaon nun, pakasul siya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kapkabubayan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Anap, kabubayan tanong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakasul siya sa mga sahaba, kapkabubayan ni Rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Pakasul siya sa mga ulama tanong, kapkabubayan ni Rasul Allah subhanahu wa ta'ala. O saka, adi mentay, napkabubayan ka sa Allah, napkabubayan na kan sa kamambu. Lagi dito, sama na to, al-mahabbatu may yuhibbullah. Kabubayan ka ang kutap, kabubayan kabubayan ka ang kutap, kabubayan Allah. Sa kabubayan Allah, o paman, kabubayan Allah sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabubayan tanong mo sa Muhammad, kabubayan Allah sa mga ulama tanong, kabubayan tanong mo sa mga ulama tanong. Aya pa kaysa, bab kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala si piyo-piyo. Di. Kenapa kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kufar? Kenapa niya kabubayan mga karkista, mga kompag? Ginani sabab pa di ka pa kayo bang kasiran kabubaya api ka pa nga gugua puiran, api ka pa nga kukotisiran, na di ka pa kayo ubang kasiran kabubaya ini subhanallah ayat itu naging kaya mga dinudibantay na mga karkista na mas mapuro ka pa ni pangkatan na disiran na ino masiran kabubaya Muslim kami puro-puro kay pangkatan si Allah subhanahu wa ta'ala. Din kang bubaan na pangkatan na ka. Siran na ayam mapender pa iran sa alungan na maurin na sunar ka.
ame kadisiran marat ya si Allah nas kan ayam pendar pa kasalungan na maurin na surga insyaallah subhanahu wa taala ame ka marat ya ka ko Allah subhanahu wa taala ingulalan ka sumasul Allah subhanahu wa taala ikalimu ko Allah rilaan kan yan insyaallah mapakasul kan yan ko surga yan na ino kay ni kabubay lagi day mga tao akna ba na kabubay Allah subhanahu wa taala na ikatlon alhubbu lillahi wa fihi ginguta kabubayan ka so tao sabab ko perhatian yan, sebab ko ilmu yan, sebab ko kataun yan, sebab ko agama yan. Na, upamana, YouTube tiro na lillah, kabubayan ko sa kakagi para ko Allah, lillah, o dinawa fillah, kabubayan kasi karumang ka lillah, kabubayan kasi kata ka lillah, kabubayan kasi ka, aki oto, upamana, si Sheikh Fulan lillah, kagi yan dudunun sa agama, Masya Allah. Ikapataklas ya bubay naging ko to al-mahabbatu ma'allah. Naging kay di kapakay abubaya aging kay al-mahabbatu ma'allah. Adna kabubaya ka aging ko to bubaya na kalivilian sa kapkabubay inka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagi di kapakay. Nagi so bubaya o mga musyrikun lagi do mga nasara apkabubaya ni ran si Jesus sa lagi do kapkabubay ran sang ko to amay Jesus kagi ayat dari mayranon nawata iyan si Jesus na nalagi duto kagiro sira nawata ini wallah ugiid na pakawatan nun Allah subhanahu wa ta'ala so Allah nakanaba mimbawata naguk na ba inimbawata lagi duto nakapan ako tutua bebaya o batig kaap kebubayan kasi fulan o di nasagyan ka iya mga Christian na sububay erang ko Allah subhanahu wa ta'ala nakapan ako to kagi anap kebubayan nira na salakaw roa Tuhan hanap ko ba inira sa lako ko Allah subhanahu wa ta'ala na tumugalin danon sa iyong kutua tumugalin danon sa iyong kutua aguna sang ka iya bubaya anto na ikakwatan sa aguna okay anto na ikakwatan saya aguna pag naroon naging mutadalalatun ala kamalil imani wa husnil islam giyan ka na kapkabubain ka ko Allah ko Rasulullah ko mga sahaba ko mga ulama na dalilanan sang kutwa katatarotop o paratiyang ka nagugiyong kutwa katatarotop o din ka di kapag Islam ikadua al-mahabbatu tughaddi al-arwah wal qulub sububaya si ko Allah na ginani panganangkan o mga niyawatano. Igira akya bubayan ka Allah. Tito abubaya. Kenapa supalti ka bubaya? Igira akya bubayan ka Allah. Na ininggulalan ka so masambayang. Piyamasan ka so bulan Ramadan. O pa mana, dihintad ipangunutanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani tito abubaya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako pa na nang giraan ka agyang kutay kararangitian ka. Agip ka bubayan ka. Na, ikadua na al-mahabba ikatlo naging muta qalbu sahibiha tagshahu mubarakatullahi wa ni'mahu ala dawam yung kuto at tao mapapadala mo ng kuto puso kabubayan niya sa Allah kabubayan niya sa Nabi kabubayan sa mga sahaba kabubayan niya sa mga ulama kabubayan niya sa agama Islam na lalayon nun agyong kuto kapakang bebarakaton wallah subhanahu wa ta'ala pakang bebarakat nu Allah subhanahu wa ta'ala ku tamukyan pakang bebarakat nu Allah subhanahu wa ta'ala ku ilmu iyan pakang bebarakat nu Allah subhanahu wa ta'ala ku suwa iyan Masya Allah mailero naging pakang bebarakat taon agu kikakalimuon Allah subhanahu wa ta'ala ikapat naging tadharu atharul mahabbati 'inda ash-shada'id wal qurbat yung kutwa kekuatan si aguna naging kutwa bebaya na pukilay tanu sang kutwa masa makaawid akal ang kutwa kebubayan tanu. Right. Makaawid akal lagi ang kutwa kebubayan tanu. Tadharu atharul mahabbah 'inda ash-shada'id wal qurbat. Ibarat naging utap kebubayan tanu, suata tanu, kebubayan tanu suata tanu, igiramya sakit suata tanu, na mailerak ta gyung uta kap kebubay ito, mailerak ta gyung utwa tanto tad na makukang agyo ta sabab sang kutwa, bubaya ta sang kutwa watata. Na lagi dinan. إكلمنا من ثمار المحبة النعيم والسرور في الدنيا الموصل إلى نعيم الآخرة وسرورها بد سنقطوا أونغا أنك إيا ببيا ننقطوا mapapakapian yan agina wangka
di kanyan di kebaloy kanyan masya Allah masusunor sangkai dunia na insya Allah subhanahu wa ta'ala na upamakang kanan abubaya ka na makatitiulin si ikwagama tanagama Islam na kebaloy mambuanan tulayin ka o di nalalan ka sangkuta ka pakasul ka ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala apias itanubuk ya tagu isa diyan ka kami yung mamambu ya so waktu asar balasangan urun Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapia insyaallah mapita o ba tanong mitaro sa giyang kuta program tano question and answer ad na term yun na magato sa loda itaras tano to insyaallah subhanahu wa ta'ala Pangninta apalaya tanon mapipia pakambarakat ng tano Allah subhanahu wa ta'ala agyan ka oras tano. So miya mamakinagiman to natatanaw din niyo kakapakayaan na mga pakaysa asya pagpakapuon balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.